Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхне Михаил Афанасьева ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫак ыйтупа депутатсен пухӑвне район ертӳҫи хӑй тухнӑ. Халӑх суйлавҫисем ыйтӑва тивӗҫтернӗ. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑха Ильдус Минетуллин пурнӑҫлӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем аслӑ ҫул ҫине тухакан «Шевроле Нива» автомобиле чарнӑ. Водитель Михаил Афанасьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Инспекторсем тӳрех вӑл ӳсӗррине палӑртнӑ. Анчах та вӑл медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма килӗшмен. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ тӗлӗшпе 3 административлӑ протокол ҫырнӑ.